Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Acá gorí onora ze ziyát asó, yían mazé bála asó, alhamdulillah, añíyo bála así. Añár nam óilde Kafayot. Aziya Rohingya fonnar zeén niki RNEB zeén niki asé, ibár torfóttu uggúa ki training or ayojon goijjé, mastor ókkolólla de, moloi ókkolólla buli hoiyé. Tóile e training ibá goto cúkkurbar lóti start óiye, aziya 3 din óiye. E 3 dinor mazé añáráttu Rangatanar mazé training ibá soler. E training ibá donor zoriya agottú fótome añár torfóttu zeén niki RNEB komiti zeén niki asé, ibáre cúkuriya gorír. Kiyólla buli hoitó gile nizor koumor fonná ibá, añárar zeén niki mastor ókkol asé, foradde ki ókkol asé, ustad ókkol asé, itará sóiyi báfe foraibólla buli hoiyé, thík gorí dibólla buli hoiyé training or ayojon goijjé de, yíanolla buli beci cúkuriya. Ar yar baade zetará niki training or mazé participant óiye, itaráre yó añár torfóttu beci cúkuriya. Kiyólla buli hoitó gile Romzan mac kale aram gorá foré de thaimor mazé waiccá tiriccá táki hoiyé ei training nua nizor koumor fonná ibá cúndor gorí foraibólla buli hoiyé, itará training nua loibólla eçé aiccé de, yíanolla buli beci cúkuriya. Ar zetará niki dekór, itaráre yó añár torfóttu onoráre ki request gorá za de ki hoitó gile, e training, endilla training ibá ze zagar mazé ó, onorá zai zaiyóre training ibá loiba. Kiyólla buli hoitó gile, nizor koumi fonná ibá nizottú hámaka hámaka cíka foribó. Nizottú koumi fonná ibá zodi hámaka hámaka añáráttu zodi cíka foré hoitó gile, agottú ki gorá foribó, nizottú thík ówa foribó. Nize thík ói baade nizor fora, nizor leká thík óile añára ar zonoré ki gorí faijjum, cúndor gorí ki gorí faijjum, cíkai faijjum. Yíanolla buli hoiyé, añárar ek nizor koumi fonná ibá, nizor koumor fonná de tálla buli hoiyé, beggúnolla zoruri de tálla buli hoiyé, ze ziyát asó yían mazé zeéngorí faro héngorí cíkibólla buli hoiyé ki mor torfóttu ki gorá zar, request gorá zar, aroz gorá zar. Ar kiyólla buli hoitó gile, nizor koumi fonná ibáre zodi nize zodi ki no dile, izzot no goille, nize zodi diyan no dile, nize zodi no cíkile, ar zone hono no cíkibo. Tóile nizor koumor fonná ibá nize cíki, ar zonoré cíkaibólla nizottú age gorá foribó, cíki luwa foribó. Yíanolla buli hoiyé, e zeén niki RNEB torfóttu ze training nua niki ayojon goijjé, ibáre ki beca beci mottú cúkuriya gorá zar. E mastor ókkol zetará asé, mastor moloi ókkol zetará niki asé, itará nizor fora, nizor leká cíkiyóre, nizor fuain ókkolóre ki cíkai faribó de, yíanolla buli hoiyé, mor torfóttu ki gorá zar, cúkuriya gorá zar. Ar zetará niki ki ókkol asó, saádde manúic ókkol asó, itará yó zeddúrot faro, zetúnot faro hétunot onorá fonnáre, nizor koumor fonná ibáre cíki foribá buli acá gorí. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.